Samachi Chimikuna. Samachik shimikuna. Kay mundotaka imashinataq musuyachina. Ñuka aqllashka Israelkunataqa mana tamyachishpa mana kashpaka chakrakunata llakichichun langosta kurukunata kachasachari, mana kashpaka unguita kachasachari. Ñuka aqllashkakunamanmi ñuka shutita apachun kurkani. Ñuka chay llakikunata kachashpa llakichikpika paykuna mana allita rurakushkata sakishpa tukuy shunqwan nanarishpa ñukata yuyarishpa mañaqpika hawa pachamanta uyashami. Paykunapaq huchakunata perdonashami. Shinallatak paykunapaq allpapi tukuy imapish mirachun bendiciashami. Kunanmanta pachaka kay wasipi mañashkata uyarashami. Kunanka kay wasitami wiñayta ñukata yurinkapaqlla kachun aqllarkani. Kay wasimantaka manataq anchurishachu. Segunda de Crónicas 7:13 manta 16 kama. Ecuadorta huyanchikmi chashnakaqpipish kashkatataq rimashpaka ñukanchik mama llaqtapika tiyanmi tawka imakunapi musuyachun munashkakuna. Medios de comunicaciónpi, redes sociales kunapi willaykunaka phiñashpa wañuchishkata, washalla suwashkata, waqchay mirakushkata, shinallataj poderta charikkuna waqllichikushkata parlashkakunawan juntami kankuna. Kayka politikapi mayjan yuyayta krishkawan rikunata mana charinchu. Ashtawanpish Diospaq shimipi rimashka shinatajka ima mana alli tiyashkatami nitukunchik. Achka tandanakushka krikkunami Segundo de Crónicas 7:13 manta 16 kama rikushpaka ñukanchik mañaqpika Diospaq shuk ari nishkata shina rikunkuna. Payka ñukanchik allpata alliyachina kashkata. Ñukanchik mama llaqtamanta Diosta mañanami kanchik. Tukuy kaypi kawsaqkunamanta, tukuy mandaqkunamanta, shinallataj ñukanchik mama llaqtata mandaq imalla hatun yuykuna hawapi imata rurakunmanta. Chashnakaqpipish Diosta mañashpalla sakirishpaka utkami kay trampapi urmanchik kayta yuyashkamanta. Ñukanchik llaqtataka Dios alliyachichun suyashpa. Kutin ñukanchikka imata mana arininchikchu, imata mana ruranchikchu. Kutin San Mateo 28:16 manta urimanka Apu Jesús nirka payta katijkunaka lluqshirishpa shinallataj tukuy mama llaqtakunapi yachakuqkunata ruragrichun. Chayhipaka Hechos 1:8 pika Apu Jesusmi arinirka kayta ruri tukuchunka podertakunata. Shinakaqpipish huchayllak Espíritu shamushpami kankunamanka ñukamanta willay tukunata kunga. Chaymantami Jerusalempi, tukuy Judeapi, tukuy Samariapi, tukuy karu llaqtakunapipish ñukamanta willagrinkichik nirkami. Apunchik Jesucristopaq yachakuqkunaman shuk mushuk tandarita kallarichichun poderta kuq huchayllak Espíritu llataqmi ñukanchikpika kawsan. Chaypaqqa Jesustami ñukanchik kawsayman yaykuchun mañana kanchik. Chashnami paypaq poderta chinallataj paypaq minqashkata chaskinchik. Kutin imashinami Jesucristopaq yachakuqkuna rupaq shunqwan kallarirkakuna, shinallataj tukuy mama llaqtakunaman chayarkakuna. Chasnallataj ñukanchikpish tukuy shuktaq llaqtakunapi yachakuqkunata ruri kallarinkapaqqa ashtawan allitaq lugarmi ñukanchik kikin wasikunapi, trabajopi, ayllu llaqtakunapi, yachana wasikunapi chinallataj shuktaq tandarikunapi kallarina. Apu Jesusmi kay mundota musuyachipaq rakiri kay tukushkata kantakrin. Kaytaka ñukanchikpish krinami kanchik. Apu Jesusta uyashpa kawsakuqpi, shinallataj pay nishkata kasukuqpika Diosmi ñukanchik mundotaka asha shinallataj shukta musuyachinqa. Kikinpaq ayllu llaqtapika alli willayka imashina musuyachishkatataq rikunata munankiman. Tukuyta kunan uyashka hawapika imataq kanpaq katiq rurayka. Misión Chasqui Uyachirka, Samachik Shimikuna, Ashtawan Yachangapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, Pagillata Guyashkamanta.